Di sekitar abad 15, Kekaisaran Cina ngasih izin buat kapal dari seluruh dunia buat bersandar di pelabuhannya, kecuali kapal dari Jawa. Loh, emangnya kenapa ya? Ternyata gara-gara ini guys. Kenapa nggak dikasih bersandar? Karena Kekaisaran Cina takut kalau Jong Jawa berlabuh dan bawa prajurit, mereka akan bisa langsung taklukin sebuah kota. Tapi seiring masuknya penjajahan ke Indonesia, ukuran kapal-kapal dari Jawa jadi banyak dikasih batasan. Sampai akhirnya ukurannya jadi jauh lebih kecil. Apa iya